2021-тӥ арын Удмуртиысь кун йӧскалык театрлы 90 ар тырме. Солы кутскон сётӥзы удмурт клуб но со бордын кылдытэм удмурт драмая кружок. Туала арын удмурт театрез тросэз Леонид Романовен герӟало. Туннэ нуналлы со огез арлыдоез шудӥсь луэ ини. Ӧжыт гинэ театрен одӥг арес ӧвӧл. Ӧвӧл артистлэн яратонтэм ролез. Пичи ке но, бадӟым ке но со, одӥг пол потэ ке но, со ваньмыз уже всё, отчы вань сюлэмдэ поно со, вань солэсь биографизэ, чтобы учкисьёс мед валалозы, мар со, мал со потӥз, мал кулэ солы, мал веран туртӥз, ваньзэ мед валалозы. Сцена вылын спектакль мыныку ик куд-ог дыръя пӧртэм тумошо, малпамтэ шорысь учыръёс луыло. Соин артистъёс котьмалы дасесь луыны кулэ. Анаймы нюлэскы вае милемлы сиён. Ми сиськыны кутскиськом, атае: «Пие, учкы ай, — шуэ, — тӥни отӥ тылобурдо лобӟе». Адӟиськод-а? Мон отчы учкисько, атае кымысам таӵе гинэ курегпузэн шукке. Одӥг нуналэ курегпузэз пӧзьтыны вунэтӥллям. Ну, асьтэос валаськоды, со курегпуз спектакль мыныку ик ымныртӥм быдэс тазьы тюпляк гинэ васькиз. Тросэз артистъёс театрлы вань улонзэс сӥзё, куд-огез быдэс семьяен но тыршо. Анай-атайзы борды пумен нылпиоссы но итӥсько. Мынам аслам семьяе татын ужа. Картэ татын ужа, Эркышев Анатолий. Мон татын ужасько, нылы но татчы ветлэ. Тани спектакль «Мултан уж» потоз, отын мынам нылы потоз. Со шуэ: «Мама, мон сцена вылэ потӥ ке, мон удмурт кырӟан кырӟало, кинлэн меда та нылыз». Театр интыяз уг сылы, азинске, ужаз пӧртэм амалъёсты кутэ. Туннэ театрын 40-лэсь трос артистъёс тыршо. Соос араз ньыль-вить выль пьесаос пукто. Со сяна, мукет удмурт но ӟуч кылын спектакльёс но мыно. Удмурт театр — со удмурт калык понна туж бадӟым, нырысь ик, вормон. А удмурт театрлы туж бадӟым ответственность удмурт театр, удмурт калык азе. Котырес лыдпуссэ театр сцена вылын пусъёз. Артистъёс учкисьёслы яратоно спектакльёсысьтызы люкетъёсты возьматозы.